Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Naimbag abigat mo, Toyang. Sino ka? Apay, saan ka din na malasin? Ay, pasensya kan ngam ugali sigurong ti bumakot. Saan kan malagip no asino ka man? Siyak ni Merta. Merta? Jay ka classic idi high school? Siyak nga agpaiso. Jay best friend mo idi high school tayo. Ay na! Ay, maragsakan ak makakita manin kan ka Merta, best friend. Apay nga itakalaang nagpakita iti naunday a panawang. Siyempre, naikamangak iti adayo a lugar. Ngam ita, umaya kun agnaed dito'y kabildatan. Nukasta, addakan di tabalayaw. Word. Total, awan matan agnanaed manipod na tay dagiti dadakkel ko. Mapanlaangan daldalosan dagiti kakabsat ko ti balay mi. Awan mat agnaed, tadamat tan bukod a pagtaengan dagiti kakabsat ko. Ay, kat mayat tapno addamat agnaed iti sigod a balayaw. Ayan nga iti asawam. Ay, nabayagan na nagsina kami. Kasta ka day? Katsikangay, iyamamumat kanyak ti asawa ma. Ay, katwan mala, umay ka. Umunag ta di tabalay. Adda di ta ni badungkaw. Badong, kaya't nakaamam-am mo to'y batch ko idi high school. Iso ni Merta. Merta, iso ni badungkaw. Iso tinakiasawa. Nagwapo mat gayam tinasawam, Toyang. Ina, agyaman nak iti panangidayaw mo kanyak, Merta. Kitsi ka ngay, mate. Ayan nga iti asawam. Awanan ti asawak, insina nakon. Saan na ka nga isina? Kit kaslasaan ka magnagdigdigas. Anya ti kunam? Ati kunak, anya merienda ti kayat mau ta mangisagana. Kasla damat isaganam amirinda. Mapanak pala umutang iya store ni Maricuana nga. Umutang? Mabit lang. Antoy ti paggatang mo. Nay, sa garibo, mate. Ang mga nuawan man ang pagbarya ni Maricuana. Noawan ni Bariana, subyam tulaangan intun malam ti Bariana. Taygatang mumatlaangan iti sidaan niyo kani best friend Toyang. Saan mo nga alain ti Bariam? Saanan? Para kani best friend Toyang. Gaputa ita kami laang manan ang nagkita. May sama na 1.5 as of drinks mo, Maray. Kan may sasupot a biskwit. Tay adda palaman nan Wow, mabitlaang. 1.5 kan may sasupot a biskwit nga adda palaman na. Ato'y tigat-gatagam. At to'y matibayad ka. Nagdakkel mo tanti kwartam. Awan pa isuklik iti dayta. Sublak langan, inton malam ti bariyak, Maray. Sigurado ka? Way, nisumati ko na jaking kwarta iti dayta. Apay, akin kwarta iti dayta? Yay man kaadalan ka nun ni Tuyang iti high school. Best friend na kanukay. Kasta? Way, kiti supli ka no dayta asang aribaw, igatang miti si Dain May. Ay imbagman. Ada kumamot mang bisita kanyak abatch kaw. Tay libre na kumamot. Galanti nga ro dadya best friend ni Tuyang. Uray langana ti saan ngagdigdigas. Anya? Inikan na kayo lang nga rodan iti pang sidayo. Uyawong pailaang. Ipagbagak lang tagpay sumaray. Anya nga iti pagsapulam ita, Merta. Ado, naduma-duma. Aglaklako iti kumporme. Kayat mo ka diti agi-deliver iti lakok. Ikan ka iti dakkel a sweldo tunggal maka-deliver ka. Ay, katun
Uray adayo ti pagideliveram, ayos lang kadikan ka. Ayos laeng, basta das will daw. Okay nga rod. Awagan kanto no adda agpay deliver. Taumay kay jabalay. Kasla adda nakitak iti paraangan nito yang abisita na. Nemerta kanuday jay abispre ni Marito yang idi high school da. Naimbag man ta nagkita da iti best friend na. Dayta mati ko na ni Kabadong. Kat big time samot, ta nagpamirinda. Kan inted na pa'y ti sukli ti sagaribo kadakwada nga agasawa. Ay nagmayaten ngay. Anya nga tamo ti pagsapulan da ja abispre ni Marituyang. Ay, day tanto ti damagan taken kwa na. Intun umay dito'y istormo. Ay, naggapuan ba na? Ay, ijay man istor ni Marikwanang. Inaramid mo, Jay. Nagdamagak man no asino jay nakitak iti paraangan da Marituyang. Sino ang nakita mo, aya? Bisita nga rod ni Marituyang. Ah. Kat best friend na gayam iti high school da. Ay, imbag man ta nakapasyar, mahal. Win nga rod Saan mo't nakalipat iti lasod ti mano atawan? Taumay nalatamot binisita ti best friend na. Nay, umaw-awagan ni best friend Mirta. Ang mga nuaddan i-deliver ka. Ay. Hello? Hello, best friend. Umay kan dito'y balay. Adad i-deliver mo. Kasta kaday, sige nga raw, umaya kon itamulaang. Medyo adayo ti pag-i-deliveram. Isungag pa ka nakakanibadong amarabyan ka nga agawid. Kasapulang pa'y ngamin ti aglugan iti bus. Sige nga raw daon, urayan naklatan di tabalayaw. Tagpakada akpay kinibadaw. Anyaya day ta nga i-deliver, Maw. Jakamaw, saan ko pa'y anadamag. Basta ipakpakauna kon ang maladawak nga agaway. Tapno saan ka nga agdanag. Ay, agananad ka nga rod Handa ka di pa nagtalag, Maw. Iti kung ko na mabisprin, Maw. Ang mga nuiso mo ti mangisagmaking ka. Am mo kon anabayag ni Mirta. Apay ko mga isagmaknak ngay. Ala, makaamu ka. Tuya. Daytoy ti deliver mo. Ay, nagbasit mo gayam anabalkaw. Naskan nga awan makakita iti daytoy. Malaksid iti pangi-deliveram. No ada sa balya makakita, awan komisyon mo. Di saan ko nga ipakpakita. Anya nga min aya daytaw. Uray siga, kat saan mo ang mabalin ang makita dayta? Ken, saan mo ang mabalin ang maamuan? Ah, tapay ngay. No makitam dayta, ang mga nutuladan nakton. At danton kakumpitensyak no kwa. Ay, wanan niya. Ay, sigay, saan ko napaginteresan nga amon no anya daytaw. Basta dalakit gitangdan ko ako nam, No maalam lakit di ti bayad daytoy, dakkel ti komisyon mo. Asino nga min ay ati delivera. Basta no dimsaag ka iti bus, adaw masidagkan ka alalakyan na ka magisit. Ibagam laang tinagan mo, kat iyawat na kan ka ti kwarta. Iyawat mong tumatan day tanabalkot nga inted ko. Nalawag ka di? Ay, uwan, Merta, nalawa. Ay, nagdakkel moten ti komisyon ko ako nam. Basta sa isaya atom ti trabaho, dakkel ka na yun ti maalam. Kayat mo asawan, numanen adday deliver ka, kastoy manen kadakkel tited mo. Depende. Anya ti amom no dakdakkel tupay. Anya? Iso atong palamla ang dagiti ibagak, no kayat mo ti bumaknang toyang. Arigla daw, best friend. Pagbaknangan ko naman. Labas-labasan nakmutlatan di titirsinak Marituyang. Dumagas kamot Mapanak ngamin agpamanicure kan agpapedicure maray. Na
Talaga nga umas asinsukan saa. Agasam dayta. Agpamanicure kan agpapedicure ka payang. Ay, wala. Tanda mo nga rod kwarta kung marikwanang. Imbag man, nga pangalalaam nga iti kwartam. Amom ka day. Adda intad ni best friend Merta at trabaho. Ag-deliver. Anya nga iti i-deliver mo. Saan ko nga amunuan niya day jay? Anya, i-deliver mo? Asaan mo nga mo? Kasano no bombagayam ti in-deliver mo? Nakarumot ta bumba ako na mare. Kano nagbasitan anabal ka. Ibagam kiday na bumba. Ay katagad anad ka amaray. Ang mga no anyamot daytan. Ay namaray, di na kumamo dismayaan na kasta. Ah, Maragsakan ka kumakiday para kanya. Tao masinso akaw. Saan kat adismayaan na. Ay unay kamitan ko anang. sabalin at talaga ti umas asenso. Na, apay, asino ti umas asinso? Ni Marituyang Tapay mat anak ko na. Kasano, palagipan ka nula ang ni Marikuanag kat kaslamat makapungtutan. Anya ngamin aya, timbaga ni Marikwanang. Kinunanala ang mat nga agan-anad. Tama nga no anyamot tanjay ipadpa-deliver kan kuana ni Merta. Ang nakasurun ka no? Anya ngamin aya, ti idil-deliver na. Saan na kanungarod nga amaw? Naskin nga, amon na, no anya ti idil-deliver na ngagpaisaw, ay, narigatin. Amanga, no pakaisagma ka naman. Madanagan mo ilang aron. Anyat orasan. Ang mawampay lang ni Tuyang. Talaga asaan ko ang mairwam tibagik iti kasta. Uri ibagbaga ni Tuyang arwam kung tibagik akanayon ang maladaw nga gaway. Yak mo't makaturog no saan ko ang mapasangpay. Ya mga rod makuntak ti silpon na. Ay mapanak man langan iti balay na Merta. Tadamagak no muna sa dino tayan ni Tuyang. Saan ka ba danagan? Ta sigurado apaawidan ni Toyang. Kinunana itay ano kaluganan iti bus. Saan ko mga rod ang makuntak? Nalabit nga awan signal iti ayan na ita. Saan ka kadi amadanagan? Tawan dakes ang mapasamak ni Toyang. Saan nga rod ang makaturog no saan ko ang mapasangpay? May kawa ka, ngawan ka idana. Ang mga no kayat mo, tag kaidata. Na, pag ano ka mo akaidangay? Oh, apaya di ka sumungbat. Anya kumaaga pong agkaidata mangay. Sige, agawid akaw. No adada ka sa mapasamak kinituyang. Sika, ti pabasulat, Mirta. Anya ti maipay ko apupulays. Damagak la ko ma. No ada diti barangay yo, ang masakupam da iti ababae. At titiladawan na kapitan. At ang amin nakaibaga nakita na dito ay. Kita akman? Daytoy mat jay batchmate ni Tuyang. Sa anak nga agbidot apupulis. Ni Mirta dayta. Apay asap sa pulo nyo? Wanta dayta babae, kapitan. Mamerta tipud no anagan na. Timanaw iti lugar na. Kat dito iti may na naglambangan. Anya nga iti kaso na apupulis. Puser dayta babae. Aglaklako kadag iti may parit nga akas. Naskin nga ron matiliw yun dayta apupulis. Kaduan na kami nga ron, kapitan. Tamapan tayo, iti ayan na itamat lang. Sige, kaduan kayaw, apupules. Anya di kayat da ito'y asawan, kapitan. Apay nga da kayo dito'y balay ko. Katadapay kaduam a pulis. Wanted ka gaya, Mirta. Kat dito iti imay mo naglamangan. Ay, sana po no dayta, kapitan. Sumurot ka lang na nasayat ka na kami, Mamirta. No di mo kaya tadakdakas di mapasamak ka. Sige, pusasan nyo dahito drug pusher kakadwa. Ay, saan? Saan nakapusasan? Pagtutulagan tayo lahat na kumanday to'y. Saan na kami nga lilawan, Mamirta? Awanan ti maramitam.
Ay, dandanikan tuyang. Agyaman ka, tasaan ka nairaman iti dayja, bisprin mo. Wen nga rod ba dong, jak met impagarup akas jay gayam ti negosyo na. Nagtaltalo ka laki din, gaputan na bayagan nga amok, ken bisprin ko pa'y iday. Saan aga po nabayag nga amam, kat agtalag kamutayin. Uray pa'y bisprin mo, sa narumbang agtalag kalatan. Wen ba daong, leksyon kanyak dayto anapasamak. Imbag lakit din tanatiliw anasapsapa day di Amerta. Tano saan, amangan no siyak pa iti matiliwan nga agdil-deliver iti may parit nga agas. Ay na toyang dandanikan. Naswerte ka pa'y laang, gaputan na sapsapa anaamuan nyo, ti kinatao day ta best friend mo. Kat inton maminsan, saan kan abasta agtalaklatan. Ala sigay, ditang tinaggibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingag.